Agung modalin jumah. Adi lah kamen balé gedé saluk to. Oké, to nyudang. Uli ja ko. Ya. Ya. Uli ja. Yang uli dini. Nyén adané? Gék Sekar. Gék Sekar. Heeh. Nih. Ya. Uling Tagun Titi. Ayo lu. Oh. Ajak ngaé munyin tokénya. Apa tuh? Lampok. Yang bin sih. Nggih. Bin pok. Nyeb basang cang. Busan cang bekena. Mami. Oh, mami. Nyuh ané makikih to. Tel mai kuning ngasih, Pak. Masa? Ah, uli bungut né kapuk mungkin mengalami pengkristalan beda tengah. Ah, ago makena. Ah, oyong, oyong, ago. Ago. Pasangin BH nyonyo malu. Men kéngkén lantas. Cewek. Cewek. Oh, rayu. Sing cewek. Apa? Céléng. Apa tuh? Sana ajak ngencoh. Kinamang céléng. Cewek. Apa céléng? Coba cek. Ngelénteng. Kamu mau takon céléng? Céléng. Ih, jangan takon. Ah, cewek. Kenapa kamu takut sama Awi? Nyonyonmu kan sama ngelénteng. Aku pencet-pencet dia, diam dia. Diam. Coba silih. Ayo, ayo. Menang. Tusing tadi pencet. Yén to pencet, yén ini pencet kan sing mamunyi. Engkén. Yén to mamunyi. Engkén. Oh. Duh, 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 gitu. Diolas. Yang pencet. Nih. Mé, mé, mé. Ah? Mé. Budiang. Ke pangkung dibah. Budiang. Kremasi sama. Sing. Gék. Ya. Ini ada nih. Guliran jedel. Ya. Sibuk. Dan? Coba jep alé-alén tungu. Wéh, ada alén tungu, ya. Nak busan ya bincang-bincang ajak bol beli. Iya, dong. Jadi mungkin suba kéné. Itu kéngkén, dong? Ya. Kéngkén. Sibuk. Sing. Ya. Udah. Sakit banget. Kéngkén, dong. Hah? Kéngkén, dong. Ah. Sakit banget. Ah, jumah cang ada gitu. Nggih. Terus step langsung. Terus stroke adanya itu. Sekarang yang rayu. Oke, oke, oke. Ya. Ya. Oke, oke. Ah, ngerti nah. Oke, oke, tuh, Cek. Ya, cara siap janger. Ngoyong ya, ngoyong ya. Wayan nyén. Wayan sing lah bagian itu. Wayan nyén. Eh, adine nyujo-nyujo nak, nggih. Oh, ngajak adi mai. Ini ratu nak kija lo ngaba bungut kanti pejunin buyung bunguté. Né adané tai lalat, nawang beli, tai lalat. Ratu. Kadengan adané, nawang beli. Bang, jebri dadi lalat, pang man meju di bungut lu. Wah. Nah, itu, nek ngerayu, ngerayu né seken, nak ngerayu né seken. Ijo saluh mesel-selan. Adi bisa kéto, kalih seket di baong. Cek. Oh, nyet, cet. Ni pakai kamen wi aja. Ni tak susutin men ya. Makanya kalau ngamang itu jangan amat rebesan, eh. Ya. Tuh, Betara Mada sing keles, nyuh cibin. Nyuh apa sebenarnya? Ya dagang nyuh. Ada nak meli klepon, ah? Neket nyuh ni di gigi ni, di gigi ni. Ngomong aja cang ketes. Dia di matan cang neket, seken-seken nyuh. Seken. Nyuh misi kuning pengkristalan gigi gitu. Wah, gedé. Gitu. Rayu ya, rayu ya. Rayu, rayu. Rayu, rayu. Rayu. Cing, rayu. Apa gending, Bang, naik? Gending, Bang. Hai, cewek. Hai. Iya, aduh. Bol dong nak rayu. Eh, sudah di gitu, cicang rayu. Ya, rayu. Ah, Bang, Bang, gending ya, nyangap. Gending. Ada gitu. Ngarang mati trayatra, mila ngubur pisaga, kal ajakin mamitra. Adi cetang gending, kan? Eh, gending, nah. Ngarang mati trayatra. Nanging. Ngarang mati trayatra, mila ngubur Betara, kal ajakin mamitra. Sing Orang mati trayatra, nempukin tirta pengelukatan, suwada langsung nyukupan tangan puyung, mau pamit. Sing gitu. Ngorang mati trayatra, nanging takut ketara, mamitra ngajak pisaga. Duh. Buktine jani iraga, konden taen ketara, mai ajak ke mami. Weh. Adi gitu gending. Ini orang-orang mamitra. lo dadi sing. Sing dadi. Rupanya Ida Dané bek jauh. Sing dadi. Kan? Sing dadi mamitra. Ada gitu. Ada gitu. Liu nak nepukin. Eh, kadén ci jelék mamitra, eh? Enggak. Mamitra tuh luung. Dija né luung jelék. Iya, mamitra tuh luung loh. Ané jelék tawangi. Apa? Apa nih? Ketara. Nyi kan bong lah kurnan. Nu bajang. Nu bajang. Dong orang kéto asal ningeh nak ngortang mamitra cang kita Trisandya. Ayo, ayo, ayo. Ayo, seken, seken, semenjak cang maca kekawin Marayana aja. Marayana. Sejak cang maca kekawin Ramayana. Coba semenjak cang maca kekawin Marayana. Ramayana. Nak bisa sing orang Ramayana nak gak kéweh, Bu. Oh, kok bisa? Punya, oh. Ya. Marayana. Ramayana. Ané Ra, ra. Ra. Ma. Ma. Ya. Ya. No. No. Ramayana. Mahabharata. Gék. Iya. Aduh, begitu nyi jelas aja begitu Trisandya cang bin. Kenapa? Aduh, Om Swastiastu, Sudamem Swaha. Jangan dekat, Om Sudamem Swaha. Jangan dekat, Om Sudamem Swaha. Kamu dekat. Kamu dekat. Jené, Pak, cek pemain anggar sing gini dah. Sing yang mau marah. Magending, magending. Magending. Beli kan dua magending. Oh. Gini apa? Nah, magending nah, né apa dadi? Lagu Bali, lagu Inggris. Oh, bisa lagu Inggris? Iya, My Sister tuh. Nyengai. Ah, My Sister. My Sister Nia. Aduh, tuh dangdut tuh ya. Masih terngiang. Masih terngiang nih. Lagu-lagu gini nih, Bang. Lagu dangdut nyén Rhoma Irama. Jika dua mungkin Rhoma Irama. Bila kamu di sisiku. Tuh, Betara madak bedik nu mitis né kéné-kéné. Hati rasa syahdu. Adi kekawin. Inget ugan bapa mati, asal bawa nepuk cewek begitu Trisandya, cak. Buang suah, buang mati setengah. Si memilih ada di mangku tuh. Ya. Maro bencong terus Trisandya, maro nalung seken, seken kemu neng nyi. Nak lebih tertarik, nak. Anja Jen. Anja, nih makanya metakon. Loh, pun ingat berita. Kéngkén. Iya. Ada bayi nak hilang. Oh, lala. Bungut sih. Oh, ada bayi hilang. Ada bayi hilang. Hah? Ah? Bayi agau hilang. Yén agau kehilangan bayi gampang. Dolihin. Ada gitu. Angai bin aja ya. Minat jero uning. Hah? Minat jero uning. Godiang. Pirang. Apa? Jarana istri siapa sira? Bong. Kijang. Bahaya, Cina. Ané diarja. Sing masalah diarja. Pang kuda cing igel kéto banyak ke WC, Bong. Magending seken nak. Yang penting kan sing nyuh tuh ben ulung. Yang matakon jerone sira niki Déwa Ratu. Ya. Magending, nih, magending ya, magending. Ida bulane sing ana uling ibi. Nak tilem itu lun mula sing ana bulan iki. Ah, nak magending tuh, nggak? Gending nyén dah. Tuh gendingan ini. Ulang. Gendingan mok dek nyén adané. Telulik. Ah. Coba, coba. Ida bulan. Nih, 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 Dek Uli. Dek Uli. Cang Widi Widiana. Ah. Ida bulane sing ana uling ibi, kajegangin kau berjalane jogati. Kijake beli sing ana uling ibi, HP-ne mati, WA sing balas beli. Sautin, sautin. Beli mamitra lo. Aduh. Adi kéto saut nih. Mungkin. Seken nih, Kiki. Beli makuli lo. Sap, kucing, sap. Sap, kucing. Kan. Kéné jawab, cang bisa makeningan. Bali ling ibi, Bali makuli ka Bangli. Ujang. Neked di Bangli, ditu beli nyalak telur. Eh, nyudak sino, eh. Anakné apa? Apa to? Ih, bungut bapaké anak sing nyuh isina tai sini. Sing bungut dipajangin nyuh pengin cerita tai. Sing ka Bangli dia nyelak ané kéto-kéto, tiang anak begitu Trisani ya, Bapak. Sing ngulang kéto maksudnya. Menapa orang, Ci? Neked di Bangli, ditu nyalak televisi. Nak ngulang ke Bapak, apa pikiran Bapak? Nah, ya rahayu magending ci ngalan maceguk. Nah, ben lanjut, lanjut. Lagu Nelen, nah. Nelen, nah. Oh, Nelen, lagu ané misi kéné to, ané misi apa né, ané kéné to? Ketemu di Tanah Lot. Lagu Ida. Apa to? Ida, Ida. Ida Ratu Saking. Tuh sing gending to. Iya, wah, ajak sih. Tuh gitu. Awak cing. Ané kéné, apa buin manis kenyem né? Manis. Lagu, aduh, aduh. Lagu Kaulah. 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 Kaulah nunas lugra. Tuh gitu. Eh, cang matakon. Kéngkén. Kéngkén. Kéwang, ayo kéto, kéwang. Dija bayi tawang ni ada bayi lah. Duh, urusan bayi magending. Oh. Ini soléh asané. Eh, lo, ayo mulih yuk. Eh, malu, malu. Pak Dun, Pak Dun. Tadi ada bayi ngeling nih. Adi cang ningeh munyin anak cerik nih. Loh, Panak kuluk, panak kuluk sia. Sis, apa nyilo? Ah, kadung, kadung, ya, yang kang Jangan lupa tolek. Yang asal ngidal. Sing, coba tolek. Sing, yang kang ngidal. Yang kang ngidal. Coba deh, tuh. Ini potongan. Ini orang bayi. Wéh, wéh, ngeling, ah. Nyang lah bayi ini maling. Eh, nyang lah bayi ini. Nyang lah bayi ini. Sing nama anak, nak itu. Mirip bayi ini suba sudah operasi plastik. Sing manja mula. Eh, iya, nak naik, iya, nak naik. Dia lalungin naik. Eh. Eh, ayo. Kadén cang nih munyi. Kadén nyak luung. Nih mah munyi loh. Sing. Nah, coba, ayo, coba. Yo, cepok kan. Eh, sut. Waktu betelah. Nyang lah bayi nih. Dija nyiman bayi. Iya, Pak Kanu. Ternyata sudah tawang ini. Usahakan nih lah waktu ini. Dija man bayi nih. Hah? Dong nyai ajak dua ngemaling nak cerik-cerik dini di jagat Setepeng Reges. Oh, oh. Eh, iya. Apa anggon nyai gaé bayi ni bodoh kéné? Iya, kéné lekad. Eh, kéné nah. Cutet bisa perlu nawang, dija yang mana, eh? Lah, kalian. Iya, dija ni, dija ni man bayi. Eh, tamu kéné ketara kalian. Kalian Bulat, bulat, bulat. Tuh, iya nyemak bayi. Woi. Adi anggon ci nyampat bayi nah. Mempekerjakan bayi di bawah umur. Ngoyong, ngoyong. Yén kéné lekad panak né apa pidan pesu né. Nah, ceritan. Jani kéné. Kéngkén. Jero dalang tangkilin. Saja. Karena ada bayi liu ilang di jagat Setepeng Reges, pastinya deh. Ané busan pelaku. Bang tawang kéngkén di sujatin sih gitu. Main, alih. Tangkilin. Main, alih. Wah. Jero dalang. Tawang, tawang, iki jero dalang. Jero dalang. Cara kepompong. Tapi ini nahan nih si jek. Dalam pada. Jero.